Sarati na sere masu ni sa curu mai ki, sa curu mai na dou. Keimami sa tiko ena nomuni serau na Tamai keimami. Nomuni siga me vaka nomuni vosa. Ikavitu ni siga me keimami dau vakatabuya ka rokovi kemuni duadua ga na Tamai keimami. Sa tiko nomuni vale na Kalou, keimami sa vakarautaka na yalo i keimami na neimami bula baleta nomuni vosa. Vakasalataki keimami na Kalou. Solia vei keimami na ivakavuvuli ko ni gadreva. Keimami rawata kina na vakacegu sa tu ga mai vei kemuni. Vakarautaka na neimami bula edaidai. Ni sa tiko ga ena nomuni serau. Bokoca laivi neimami cala kece ga. Neimami vata na veivakalougatataki mai vei kemuni. Masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. O ni vinaka ena mataka ni siga edaidai. Ena vuku ni noda mai tiko rawa baleta na noda lotu. Ka na ituvatuva sa koto. Marau ni vinaka ni da tiko vakalevulevu na mataka ni siga edaidai. Ka ni noda bula, da susugi mai na vanua eda se kila taumada ga kina na lotu. Mai vei ira na tukada era sa yali yani. Ka sega ni rawa ni da vakatikitikitaka na noda bula ena veisiga, na kena ivakarau. Na noda bula da vakakila kina sa dau tiko vata ga kei keda na Kalou. Keda vakataka lesu ga na italatala qase tiko rawa vei keda na mataka edaidai. Na vakalevu na bula. Na vakalevu na nomu tiko rawa ena noda lotu na mataka edaidai. Na vakalevu na nomuni vakayagataka na nomuni gauna mai na vanua ko ni vakaitavi koto kina. Rawa ni mai tiko rawa ena lotu na mataka edaidai. Sa veikidavaki tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena noda vata na nona veivakalougatataki. Sa tiko na ituvatuva baleta na noda lotu ni siga nikua. Na yaco tiko na gauna ni tuirara. Ena tiko na veikidavaki vei ira na timi. Sa tiko na mataivalu ni vanua vakaturaga. Era na kidavaki tiko na mataka edaidai. Ena dua tale tiko beka ga na nodra sere. Na qai soli tiko na gauna vei ira na isolisoli. Ena qai dua tale tiko ga na nodra sere. Ena gauna tiko ga ni tuirara. Ena vaka tiko na ituvatuva. Sa na qai rogo ivunau tiko me yacova na gauna me tini kina na noda lotu, noda tiko ena mataka ni siga nikua. Au tukuna tiko na veika e baleta na noda ituvatuva ni lotu ena mataka ni siga edaidai, sa vakasaka tiko ga na kilai. Kila ni vuqa vei kemuni na lako mai na koro sa sega ni kilai au tiko. Au dua ga sa na qase ni Kabara mai Tokalau. Au tikotiko ga qori Kalabu. Na yacaqu Aliki Temu. Ena yavusa vakaturaga o Nukuleka. Siga nanoa, vinaka ni au a lako na bose ni vula tolu. A kacivi na yacaqu mai na itutu ni lotu niu lai vakaitavi i Loni. Vira ga keirau veitalanoa kei nodratou qase mai Loni, ke tukuna vei au, sega. O ratou mai Ulukaro, o nodratou matanifika qori. Sa mai qiri vei neitou vakatawa na mataka nikua, vakadeitaka mada na vanua au lako kina. A qai, au na qai qiri tale yani. A qai qiri tale vei au, o iko lako cake i Vatulewa. Vinaka vakalevu. Koya mani au sa lako mai nikua, kevaka keirau a qai lai sota tu kei na dua tale mai Ulukaro i Loni. Au vinaka ni yaco tiko na nona lewa na Kalou, na nona ituvatuva baleti keda na nona siga. Ke sa laurai na matanisere, kerea me da sa tucake, da lagata vakadomolevu, ni lagata kina na Kalou. Na vakalevu sere. Naka. Na vakalevu na sere. Sa gole vua na Kalou ena masu. Tamai keimami na Kalou cecere. Tamai keimami na Kalou qaqa. Sa nomuni tikotiko lomalagi. Sa itutu ni yavamuni ko vuravura. Keimami vakacerecerea tiko na yacamuni na Tamai keimami ena mataka ni siga edai, nomuni siga. Keimami sa tiko kina na nomuni serau na Tamai keimami. Keimami gadreva, keimami qaravi kemuni. Sa sureta na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu ni sa tikora na neimami bula edaidai. Na ituvatuva ni neimami veiqaravi kei kemuni, keimami sa laiva vei kemuni na Tamai keimami. Mo ni sa tiko kina kei keimami edaidai. Sa ka vakaidina neimami vakabauti kemuni. Vakadeitaka na neimami vakabauta ni keimami sa dau qaravi kemuni kina vakavinaka na Tamai keimami. Tamai keimami, keimami vakanautaka na neimami bula ni keimami lako sivita na dau veigauna sa oti yani. A na dredre ni bula keimami sotava na Tamai keimami. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni neimami Kalou ni maroroi na neimami bula ka taqomaki na neimami bula, rawa ni keimami yacova na nomuni siga edaidai. Duidui na veika keimami sotava. Vakavuna neimami yaluma. Vakavuna neimami dredre ni sasagataka e dua na ka. Ia keimami vakila na nomuni loma sa tarai keimami. Keimami kunea kina na vakacegu. Ke mani vakacava sara tu na dredre ni bula keimami sotava na veisiga. Keimami vakararavitaka na neimami bula ki vei kemuni. Keimami sotava ga na vakacegu ni sa dau tiko vata kei keimami. Au nuitaka na siga nidai neimami Kalou na itikotiko ni lotu oqo. Era sa biuta vakatikitiki na veika e dau vakavosataka na nodra bula ni tiko bula vakavuravura. Era sa cabe mai ki na nomuni vale me ra rogoci kemuni. Sa tu kina neimami vakanananu. Keimami sa dolava na yalo i keimami. Dolava na daliga i keimami mo ni vosa mai na Kalou. Keimami sa tiko ena nomuni serau na Tamai keimami, keimami sa vakadinadinataka na nomuni vosa na kua ni a kaya. Dou lako mai vei au, vei kemudou ga sa oca, colata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou. Vinaka vakalevu Turaga nomuni vakarautaki na neimami bula. Vinaka vakalevu Turaga ni sa vakauqeti tiko na yalo i keimami me keimami dau qaravi kemuni duadua ga neimami Kalou. Au nuitaka na nodra bula na isolisoli era tiko rawa ena mataka nidai. Sa vakayarayarataki tiko na nodra bula me ra kilai kemuni na Kalou ena veisiga. Era tuberi tiko mai vei ira era sa solia na nodra bula me ra vakatavuvulitaka na kemuni tukutuku vei ira na isolisoli. Keimami vunaki vei kemuni, sa yaco tiko ga na nomuni lewa ki na neimami bula. Au nuitaka na nodra bula na mataivalu ni yavusa vakaturaga era sa biu vanua mai, sa ra mai tiko ena vanua me ra mai vala kina na Tamai keimami. Na kaukauwa kei na qaqa sa tu ga vei kemuni neimami Kalou. Qaqa oqo na inaki era biubiu vanua mai kina me ra mai tovolea me nodra na qaqa. Ia keimami sa masu vakararavi vei kemuni Kalou, Tamai keimami. Ni yalovinaka Turaga, ni solia vei ira na kena yalo, solia vei ira na kena igu ena nodra qaravi itavi ena siga era ladeva kina na rara ni veivaluvaluti. Mo ni sa tiko kina na Tamai keimami. Au nuitaka tale ga na nodra bula na nomuni lumuti e tiko rawa vei keimami ena mataka nidai. Vinaka vakalevu Turaga nomuni vakayagataki ira tiko na vica sagavulu na yabaki sa oti. Na itavi era na cola voli na Kalou, so na gauna era sotava sara na dredre ena duidui ni vanua ko ni kacivi ira kina me ra qaravi itavi kina. Ia vakanuinaki vei kemuni Tamai keimami, solia tu vei ira na kena yalo kei na kena igu, rawa ni ra colata tiko na nomuni kauveilatai. Sega ni rawa ni ra biuta vakarawarawa ena nomuni kaci na Kalou. Sa solia kina na nodra bula me ra colata tiko na nomuni kauveilatai me yacova na nomuni kaci. Au nuitaka na nodra bula na nodra matavuvale, ira na isolisoli. Kakua ni gole tani na loa ni matamuni mai vei ira na Kalou. Me nodra tiko na nomuni veivakalougatataki kei na veivakacegu ni Yalomuni na Yalo Tabu. Sa tu ena nomuni serau, tamata ga waqawaqa ga wale ga ni nomuni vosa. Ko ni sa talai au mai na Kalou meu ceburaka na nomuni vosa ena tikotiko ni lotu oqo. Nomuni vosa ga na Kalou, e nomuni vosa. Gadreva kina na nomuni vakataki na Kalou ni tikora na neimami bula ena mataka nidai. Levu sara na Turaga na veika keimami vakacalakataka nomuni serau. Ni sa gadreva na nomuni vakataki. Ni yalovinaka ni vosoti keimami. Sega ni guilecavi na nodra bula na dui matavuvale. Duidui na veika era sotava tu. So beka era davo tu ena ivau ni mate, vesucu tiko na nodra bula. Turaga, sa sega ni lekaleka na ligamuni mo ni ia veivakabulai. Ni yalovinaka Turaga ni tatara kina na nodra bula. Vakatucake bulataki ira na Kalou, sa tu tale na itavi me ra qarava. Me yaco na bula, yaco na vakacegu. Rawa ni tomani kina na itavi na nomuni veiliutaki duadua ga neimami Kalou. Ni yalovinaka Turaga ni vosota neimami malumalumu, ni bokoca neimami cakacala kece ga. Sa qai masu Turaga, sega sara na yaca tani. Yacamuni ga Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. cakacaka tale. E dua na sere me da dabe tu ga i ra. Qai lagati me sa na sere ni tacaki. Vinaka vakalevu na sere. Ena gauna oqo me sa rogoci kina na noda lesoni, qo kerei na gone yalewa me rau tucake mai, me rau mai wilika na noda lesoni. Na iVola Tabu me noda e koto ga mai na ivola nei Paula vei ira na kai Efeso, ena wase 4, mai na imatai ga ni tikina me yacova na tikina e 6. O rau na gone yalewa oqo, o rau ga na makubuqu. Koya sa tucake tu oqo, tamana ga toka na kona oqo na nona vale. O kena ikarua dabe toka ya, Jope, a dau caka livaliva, sa mai caka livaliva oti beka i ke. Kena luvena toka ya. Meda sa rogoca yani na noda lesoni. Ena vuku ni ka oqo, ko yau ko Paula, sa nei Karisito Jisu, ka sa vesu tu ena vukumudou, sa matanitu tani. Ni dou a rogoca beka se sa vakaevei na loloma ni Kalou sa soli mai vei au ena vukumudou. Ni sa ivakavuvuli mana sa vakatakila kina ko koya vei au ka na vakanivunitu me vaka kau a vola vakalailai e liu. Ka dou na wilika rawa kina, ni sa dou wilika na noqu vuku ena vuku ni Karisito. Oqori sa sega Ni vakatakilai vei ira na tamata ena gauna sa oti, me vaka sa qai vakatakilai ena Yalo Tabu vei ira na nona apositolo yalosavasava kei na nona parofita. Ni ra sa itaukei vata kei na veimatanitu tani, ka sa mataveiwekani vata, ka sa rawata vata tale ga na ka sa yalataka ko koya ena vuku i Karisito, me vaka na itukutuku vinaka. Qai kerea na nona veivakalougatataki na Kalou me ceguvu na nona vosa. Kerea vata na veivakalougatataki ni Kalou ena nona vosa da sa rogoca rawa edaidai. Sa gauna sara ni tuirara. A nomuni vosa e cini kina vaqo, rarama kina noqu sala. Au sa na vukuna saka na qase, vavakoso lewe ni lotu e Vatuelewa. Au tucake saka na mataka vinaka nikua meu kidavaki kemuni saka vakalekaleka. Na italai gole sa tu mai na vu ni tabacakacaka mataka vinaka nikua. Ka levu na neimami vakavinavinaka, neimami doka na nomuni yaco mai, ni mai wasea tiko na vosa ni Kalou ni sa vakarautaka tu mai na loma ni macawa, me keimami mai vakani, vagunuvi kina na vavakoso e Vatuelewa. Keimami nuitaka kina ni na ka ni koti mai ni mai wasea sara vakavinaka. Me mami kaukau tu ena loma ni macawa na veisiga ni mataka. Tale tu ga na neimami kere veivosoti kevaka e levu tu na neimami masamasa. Era na nodra tiko vakadua na gone, ke ra sa tiko kina na nomuni veivosoti. Sa mani tiko saka kina, dua sa tiko na noqu vosa ni veikidavaki lekaleka sara. E vaka na kena ilevu. Au tu tale ga na mataka vinaka nikua meu kidavaki iratou na igole lakolako lako tiko mai Vulaga, na vuku ni qito ena qaravi tiko na vica na macawa ka tu mai. Au tucake saka ena vuku ni lotu, ena vuku ni tikotiko e Vatuelewa meu kidavaki kemudou ena yaca ni Kalou na Tamana. Keimami vakavinavinaka ni dou yaco rawa mai, yaco bula mai. Lako siviti na leqa, na vakacalaka e loma ni wasawasa. Keimami vakavinavinaka kina vakalevu. Keimami sa tu tale tu ga na neimami vakanuinui vinaka ni nomudou lako mai ena qaravi tiko na qito na vica na siga sa tu mai. Keimami sa vakanuinui vakavinaka ni na qaravi vinaka na itavi ni gole tiko mai kina ena siga vinaka nikua. Mai tu saka kina na mataka vinaka nikua, mai kidavaki kemudou saka tiko vakalekaleka. Sa vaka sara na kena levu. Na ulutaga sa tu ni siga nikua, na Kalou e dau veivosoti ena gauna ni dredre. Kei na lesoni tu mai na Joni wase 11, 25 ki na 26. A sa kaya vua ko Jisu, ko au na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. O koya sa vakabauti au, kevaka sa mate, ena bula ga. Ia ko koya sa bula ka vakabauti au, ena sega sara ni mate. Ko sa vakabauta li oqo? Cakacaka vakalotu me qaravi ena loma ni macawa, koya mai na ka23 kei na ka29 ni Maji 2026. Eda sa na goleva na macawa oqo, na macawa oqo na macawa ni curu vakatui. A sa na qaravi saka tu na lotu ena veibogi, na Moniti kei na Lotulevu. Sa na tekivu saka tu na lotu ena 6 kaloko ena yakavi. Eda na goleva saka tu ga na lesoni vakarautaki kei na taro ena wiliwili Vola Tabu ena veisiga. Oqo vei kemudou na veiqaravi na loma sara ni macawa. Moniti na qarava na lotu o Melekilagi, Tusiti Fanekada, Vukelulu Senimili Niula, Lotulevu Flori Alfaki. Eda na qarava sara tu na noda masumasu ena veimama ni 4, e veilotu ena Moniti kei na Siga Lotulevu. Na mataka ni Moniti me qarava o Mere Drogo, Tusiti Salusalu Yacarua, Vukelulu Kato Leba, Lotulevu e qarava sara tu na qase. Sa na qiri saka tu na lali ena 5 na kaloko. Oya na Siga Vakaraubuka. Sa kerei me na 5 na kaloko ni mataka. Sa kerei me na qarava kina noda lotu vakavuvale. Ena kena yakavi sa soli sara tu o ratou na qasenivuli kei ira na wili vola Siga Tabu era qarava kina nodra vuli sere. Masumasu na Vakarauwai me qarava sara tu na qase Siga Tabu, dou na qarava sara na wili vola Siga Tabu. Lotu ni Siga Tabu mai qo, sa na qaravi sara tu kina na lotu ni curu vakatui se nodra Siga Tabu na luveda. Ka ra na veiqaravi sara tu kina na luveda ena macawa mai qo. Sa samaki kina tubu senikau, sa ra qarava tale tu ga na Sunday school. Nodra sikovi tauvimate, sa kerei mo rau qarava o Jone Yacarua kei Tomasi Radakua. Na taro, me qarava Aqela Tawatatau. Oqo na veiluku ni reli kei na bose ka ra qaravi sara tu na loma ni macawa. Nomuni reli na soqosoqo ni turaga, tabacakacaka vakaitalatala. E lai qaravi sara tu kina na vu ni tabacakacaka na Siga Vakarauwai, ka 28 ni siga. E lai qaravi sara tu kina na iteitei ni talatala. Tekivu saka tu ena 10 na kaloko, oqo na reli cakacaka. Ena Siga Vakarauwai tale ga, ena 2 na kaloko, sa na qaravi sara tu kina na kumuni soli vakamisinare mai na vu ni tabacakacaka. Ka na qaravi sara tu ga na hall ni talatala na kumuni soli vakamisinare ni tabacakacaka levu. Eda sa vakananumi sara tu na dauvunau meda vakaroti keda ena vuku sara ni macawa ni Siga ni Mate. Eda sa vuru lako curuma yani. Sa na dola sara tu na yakavi nikua na nodra macawa na wili vola Siga Tabu se na macawa ni Siga Tabu ni gone. Ka sa na mai dolava sara tu na ivakatawa mai Taniela Dike na nodra macawa ena yakavi nikua. Ena dua sara tu ga na noda bose ni suka na lotu ena mataka edaidai, sa kerei meda tiko vakalevu kina. Na soli vakamisinari e kumuni ena mataka edaidai, wasewase naba 3, e 270 na dola. Tiko sobu sara na italai mai na vu ni tabacakacaka, tiko sobu sara na qase Matelobau. Tiko sobu na qase, tiko sobu vakakoso, tucake mo kacivaka na cakacaka vakalotu kei na soli kumuni ena mataka edaidai. Kena levu sa vosa kina. Sa qarava na Kalou ena masu. Tamai keimami, keimami sa vakanamata tale vei kemuni. Sa tu e matamuni na ilalakai ni nomuni cakacaka. Era dodonu leqa kina na lewe ni vavakoso ena mataka siga nidai. O na vinakataka na nodra bula ni rawa ni solia e dua na tiki ni yau ko ni sa vota me nodra, me vakayagataki na cakacaka lomamuni. Ni lomani ira na Kalou, solia vei ira na veivakacegui kei na veivakalougatataki sa mai vei kemuni. Maroroya na nodratou bula, eratou sa vakayagataki ira tu ena cakacaka ni lomamuni. Sa tekivu me ra vakayagataki ira ena nomuni cakacaka tabu na Tamai keimami. Na veika tale ga sa kacivaki baleta na macawa ni tu mai na kena cakacaka. O ira sa kacivi kina na Kalou. Ni yalovinaka Turaga me sobuti ira na nomuni vakayagataki, era sa solia na nodra bula me ra dau qaravi kemuni ena yalodina kei na yalododonu, ena yalo savasava. Me gu na yalodra me ra qaravi kemuni vakavinaka sara na Tamai keimami. Vagalalataki na veika e dau vakataotaka na neimami dau veiqaravi kemuni. Malumalumutaka na meca kece ga. Sobuti keimami vata na vakacegu ni Yalomuni Tabu. Tiko vata kei keimami edaidai. Me sa qai masu sega na tani, yacamuni ga Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Na gauna beka oqo me dolei kina na vosa ni veikidavaki mai vei ira na timi ni vanua. Au vukica na matanitu mo dolea sara vakalekaleka au sega ni kidavaki. Sa mai tau ina cakacaka vou. Sa mai vakavinavinaka. Vakavinavinaka ni na rawa ni ciqomi. Sa mai ciqomi ni kaya, ni sevusevu. Keitou vakavinavinaka na ni rawa ni ciqomi. Macawa sa oti keitou a talai tu ga na vale. Keitou ga koro ni ra talai. Au sa kaya tiko keitou na yaco ga yani keitou na keitou. Ni me vaka kina, vakavinavinaka kina i vakalou. Na veiwarautaki. Ena tabula na vanua duidui. Keitou dui tu kina. Na cava keitou na dui tu kina, keitou na dui tu kina. Vaka na ko sa mai dolea sara tiko vakalekaleka na vosa ni veikidavaki ena mataka ni siga nikua. Na rau vaka na sa oti na rai toka. Na yabaki sa duidui a tini sa kota na kai sa gona. Sa kaya mai kai na yabaki ni sa ni vaki. Na rai toka. Ia sega bau dua vuna kina na vakanuinui kina, na vakanuinui ga kina, na vakanuinui ga kina. Na sega ni rawata. Ra na vakaraitaka tiko ena mataka ni siga nikua. Bibi tu kina, sasaka kina, qu dolea tiko. Sasaka kina, ka tiko kina sa kina tale ni kina. Sa na vole tale qase, na qase. Vavu vosa lekaleka, sa vale. A dua mada ga na nodra sere na cauravou loma ni koro. Bera ni ra qai vakaitavi na Sunday school. Na bera ga ni ra na sere na cauravou, dua so ga na nodra kerekere. Nikua beka tekivutaki nodra vakatabu, ni oti ga nodra sere. Ni qai kerea toka na talatala qase mai Matailobau me masulaki na nodra tabu na siga levu nikua. Na. Na da masu. Keimami wavusaka tu ena nomuni vale, ena nomuni siga. Neimami nanumi kemuni na itavi e biu mai kina na vanua mai qaravi e Suva. Taumada keimami vakavinavinaka vei kemuni ena vuku ni bula soli tu vei ira na cauravou kei ira era veiliutaki mai ena ilakolako ni qito. Keimami kerea me vakuriti iko na qaravi ni bula me rawa ni ra na mai qarava rawa kina vakavinaka na itavi. Tu saka tale tu ga na vakanuinui ni vanua sa mai sema vata kei na vakanuinui ena itikotiko e Vatuyalewa kei na lotu ena tabacakacaka ko Kalabu, lotu e Vatuyalewa. Keimami sa duavata me keimami cabe vei kemuni me vaka ni ra sa mai kidavaki ena nomuni vale, kidavaki ena loma ni tabacakacaka ena valenilotu. Keimami sa solia yani na vakanuinui vinaka ena vukudra vei kemuni ni qai vukei ira me rawa ni ra rawata na inaki era nanamaki tiko kina mai vanua me ra mai rawata ena qito e Suva. Keimami sa vakanuinui vei kemuni na Tamai keimami. Nomuni vale qara tu kina na matamuni, tiko kina na yacamuni. Keimami sa kerea me sa curumi ira ni ra na laki qaravi itavi ena macawa e tu e matai keimami. Me vakaukauwataki ira na yacamuni, vakaukauwataki ira na matamuni. Vanua era qito tiko kina, qara kina na matamuni vei ira. Me laki vakadeitaki ira, vakaukauwataki ira, e rawa na qaqa ena tubu cake na neimami via qaravi kemuni. Oqo na neimami masu vei kemuni na Tamai keimami. Keimami sa masulaki iratou tale ga na veiliutaki. Ni vukei iratou, vakaukauwataki iratou, vakanamata tiko na rai vei kemuni ena vuku ni itavi e mai qaravi, mo ni rokovi ka dokai kina na Turaga. Keimami sa vakanuinui tale ga na itikotiko e Vatuyalewa ni nanumi tiko ena lotu ena macawa mai oqo na nodra bula na cauravou ena kena mai qaravi na itavi, na masumasu ena veimataka kei na lotu ena yakavi. Keimami sa kerea me keimami sa tatautaka vei kemuni na nodratou bula na cauravou, vakuri tiko ga na kaukauwa ena veisiga ni qaravi itavi. Nomuni loloma levu na Tamai keimami vakalomalagi. Na loloma i Jisu Karisito na Luvemuni lomani, neimami Turaga, neimami iVakabula saka tale ga. Na vakacegu tawamudu ni Yalomuni savasava na Yalo Tabu, sa curumi iratou na cauravou edaidai kei na veigauna kece ga, io me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Vinaka vakalevu, vakalougatataki kemuni na Turaga o Jisu Karisito. nikua. Rua, tolu. Joni wase 1, tikina e 1. Ena ivakatekivu sa bula na Kalou ena Vosa, a Kalou sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa, a sa Kalou ko koya na Vosa. Rua, tolu. Na vakalevu ni sere. Sa qarava na Kalou ena masu. Tamai keimami, era sa tu nomuni serau na isolisoli. Era saumi bula ena veigauna ni mataka. Vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ni sa rogo na dogodra. Era sa vakalagilagi tiko na yacamuni. Vakavinavinakataki na nodra bula na itubutubu era solia na nodra gauna mera tuberi ena vuku ni nodra susugi cake vakayalo na isolisoli ena vanua oqo. Me koto kina na loa ni matamuni na Kalou. Kakua ni gole tani na Tamai keimami. Vakasinaita tiko na nodra bula na Yalomuni ena Yalo Tabu ena veisiga ga. Ni kila Turaga ni raviti keimami sara vakalevu na cakacaka ni meca, na cakacaka ni tevoro, na cakacaka ni vu ni ca. Se keimami ga na Kalou ko ni sa rawata. Vakarusai laivi na cakacaka sa sini vaka na lomamuni kina neimami bula. Taumaki na nodra bula na isolisoli mai na ca kece ga. Mera sa nomuni tiko ga ena veigauna kece ga ni nodra bula. Yaco na gauna mera vakarau ni kacivaka na yacamuni Ena veivanua ko ni sa gadrevi ira kina Tamai keimami. Tu na nodra malumalumu, ni yalovinaka na Kalou ni vosoti ira, ni ciqomi ira na Tamai keimami. Sa qai masu Turaga, sega sara na tani, yaca ni ga Jisu na neimami Turaga sa yaco mai neimami iVakabula. Emeni Jisu. Jisu vei Marica na gane i Lasarusa. Sa yalo bibi sara vakacegu o Marica ni sa yali na ganena. Turaga, ke ko ni a tiko, a sega ni yali na ganequ. Tukuna o Jisu, koya sega ni mate, sa moce wale ga. Marica, sa bogi va, sa boi ca. Tukuna o Jisu, au a sega li ni kaya vei iko ni ko na raica na kaukauwa ni Turaga ke ko sa vakadinata. Au saka ena vuku saka ni vosa ni veikidavaki. Mai rogo tiko na mataka siga nidai. Kidavaki kina na vosa ni Kalou ena vuku ni nona veitalai ena mataka ni siga nikua. Au mai tucake kina, sega ni kidavaki au. Ka ni da sota tu ga na veigauna, sa kila na ituvaki ni noqu bula, noqu ivakarau. E kidavaki tiko na Kalou ena vuku ni nona vosa na mataka siga nidai. Ka levu na vakavinavinaka. Ka levu na marau ni da rokova tiko na Kalou ena vuku ni nona ituvatuva ena noda bula. Da rokova tiko na nona lewa. Sa vakavinavinakataki ni da tiko rawa ena mataka siga nidai. Mai kidavaki tiko na nona vosa. Ni mani tiko meu tucake meu dolea vakalekaleka na vosa ni veikidavaki sa tau tiko. Sa vosa tiko ni levu. Sega ni guileca meu guileca kidavaka na wekaqu tiko qo. Ni kila o keirau veitabani tiko na turaga, o turaga Tatala. Vaka na nodra gauna ni tiko mai Kalabu. Era kacivi au kina dua na itu, rua na itutu kacivi au kina turaga qo. Vaka ni ra liuliu tiko ni tabacakacaka, au sa vakarogo ga ki na nodra lewa. Au via vakaulubale, a sega ni rawa. Lesi au meu liutaka na iwasewase ni matasiga na matua kei na ilesilesi ni chairman ni matasere. Sa qai yabaki sa oti ga, sa qai veisau kei na ilesilesi ni wasewase ni veiliutaki ni wasewase ni matasiga. Balavu sara toka beka. Ena tutu ni chairman ni matasere sa tiko ga. Au dau tukuna vakawasoma vei ira. Noqu itavi vakalotu au kacivi kina, au sega ni rawa ni na solia vakarawarawa. Ke ko ni kaseti au, ena qai vakatau ga nomu digidigi. Sega ni rawa niu na kere vakacegu kei na dua na itavi ni lotu au kacivi kina. Vakavakaleqa kemuni sa cati au. Meu qai kaya meu vakacegu. Yabaki sa oti au sa qai vakacegu kina sara na nodra veidigidigi ga. Meu sa vakacegu sara, raica beka na yabaki ni bula. Au qai vakacegu kina. Vakavinavinaka vei kemuni, nomuni laveti au cake na itutu ena vuku ni nona veiqaravi na Turaga. Bula tiko vei kemuni ena mataka siga nidai, sa vakasewasea ga kina levu. Kerea meda tucake me lagati na sere vakavinaka. Vinaka vakalevu na sere. Turaga, keimami vinakata me keimami rogoci kemuni ni vosa mai na Kalou. Veika ko ni via vakaraitaka vei keimami, keimami sa tu vakarau me keimami rogoci kemuni. Dolava na lololo ni bula vakayalo, me katoni kina na nomuni vosa me vaqa vakayalo ena neimami lakolako. Nomuni veiliutaki duadua ga, neimami Kalou Jisu na iVakabula. Ena vuku saka ni vosa ni vunau. Kila ni o ni sa kila vinaka o yau dau mulevu toka na vunau. So na gauna via vakaila sara toka ga, au kerea na veivosoti. Ke mani rogo levu tu na domoqu ena mataka ni siga nikua. Da sa rogoca na vosa ni Kalou sa wiliki oti vei keda. Tukuna o Paula, o yau sa vesu tu ena cakacaka ni Turaga. Tukuna vei iratou mai Efeso, na vakarau ni bula e sotava mai. Ena gauna sa yaco ni gauna Saula, tamata qaqalo. Otioti nona ilakolako, sa kerea na isitaba mai vua na kovana me vakaukauwataka na nona ilakolako. Nona gadreva me vakarusa laivi, vakaukauwataka na lotu vaKarisito. Sega nona inaki, baleta ni dua e kaukauwa. Lewa na veika kece ga na vuravura oqo. Malumalumu sara na veika e yacovi koya, sa mani vakatoboicu. Mataboko tu va na siga. Vanua oqori e yaco kina na tamata, vanua e yaco kina na kaukauwa. Na veika eda vakayacora tu. Ke mani vakacava sara na kaukauwa ni nomu bula, na kaukauwa ni veika ko rawata. Vakayalayala. Ulutaga ni noda vakasama ena mataka edaidai. Dou ia tiko na ivalavala sa kilikili na itutu dou sa kacivi kina. Macawa sa oti e yakavi ni Vukelulu sa yakavi sara toka ga qai qiri na vei neitou qase. Qai veitavi mada na nodatou lotu. Kakua ni leqa. Qori veika au sa bolea. Mani levu vakaitavi. Oso vinaka sara toka ga na neitou vale ni lotu, sa lotu tiko na olo. Au vakamasu. Turaga, mo ni vosa edaidai. Sa qai vakayaco mai vakasauri oqo na itukutuku au lai tukuni kemuni. Waqawaqa ga ni vosa. Lesoni sara ga kau vinakata me noda nikua, au vakanutaka na bogi ya. Vosa vinaka sara ga valenilotu. A qai sega tale ni leve na vosa au sa lako. Sa vakadodonu sara tu ga. Au sega tale ni doka, o cei cecere tiko e loma ni valenilotu. Au sega ni wilika me o cei e levu cake. Me cecere dua toka ga na Kalou ena vanua na vosa. E vaka au sa kaya oti, dua na vunau i ke. Keirau a vakaitavi kei na neitou qase vakacegu. Kila vinaka o turaga italatala Mataias Nasedra. Keirau a vakaitavi e dua na neitou lotu ni iVolavola. Qai tukuna o koya vei au, vunau i liu. Au qai vunau sa raba caka sara tu yani ga vakadodonu. Yani qai lewai kemuni ga na vakarorogo. Sa qai vunau i muri o neitou qase. Sa qai kaya, ni vosota, ke mani tonotono mata na vosa ni Kalou. Au sa qai vunau tale dua, au sa qai tukuna, kua ni okata me dau tonotono mata na vosa ni Kalou. Tabu. Ke dua tale, tiko tale na veivosa tale eso mo okata me tonotono mata. Na vosa ni Kalou tabu mo tukuna ni tonotono mata. Na noqu vosa kau sa tala me kua ni tale wale. Me yaco mada ga me vaka kau sa tala kina. Ulutaga ni lesoni eda sa rogoca ena mataka edaidai. Mo dou ia tiko na ivalavala sa kilikili na itutu kacivi kina. Vuqa vei keda sa kacivi na itavi qarava me lai qarava ena vanua e kacivi kina. Ke lai yabaki vica se vula vica, sa lai lako sa sega tu na vakasama ena veika tukuna. Tukuna o Paula, dou kakua ni vakataki ira era sa tabutabu lotu. Mo lai muria na nodra ivalavala. Sa lai biu tani na veika kacivi kina na bula vakayalo. Sa so tale na veika lai qarava. Sa seva tani kina na itutu ka kacivi kina. Kaya ko Paula, dou ia tiko na ivalavala sa kilikili, dou sa kacivi kina. Ke ko sa vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito, qarava tiko na itavi na yalodina ko sa kacivi kina. Ke ko sa kacivi mo italatala, ke ko sa kacivi mo vakatawa, se cava ga ko kacivi kina, ituaitavi vakalotu, nomu itavi na bula vakayalo. Qarava tiko na nomu itavi na yalodina. Dua sara na vosa lekaleka na dina. Sa dau yali vakawasoma sara vei keda na dina. Sa rui yali vakarawarawa na dina. Levu na ka mai takoso mai na noda bula sa mai kauta tani na dina, vosa lekaleka wale ga. Tamata vinaka ka dina, ko sa dina ena ka vica ga. Sa lesi iko mo lewa na ka e vuqa. Curu ki na marau ni nomu turaga. Vosa ya lekaleka ya me dina tu. Tiko vei iko, vakabauta tiko. Gone Turaga o Jisu Karisito. Kakua ni yali vakararawa vei iko na vakabauta. O ia tiko na ivalavala ko sa kacivi kina. Tukuna o Paula, kua ni muria na nodra ivalavala ca era sa sega ni lotu. Nodra ivalavala era sega ni lotu era kacivi, sureti iko. Lako mai. Biu tu mada nomu lai vakamasumasu. Biu tu mada nomu lako i kea mo lai qarava na itavi mo veisiko. A rawai nomu bula na ka. O ira ena tabutabu lotu era se sureti tiko. A cava ko a kacivi kina mo lai qarava na itavi ya? E baki vica nomu lai tiko kea? Tukuna o Jisu vei iratou na tisaipeli. Dou sa sega ni digitaki au, au sa digitaki kemudou ka lesi kemudou. Mo dou lako ka vua. Tiko tale ga na vuamudou. So e lako lai cava na yabaki na nona veiqaravi, sega sara tu ga ni vua. Sinai sara tu ga na neitou lotu na bogi Vukelulu, qai ra bocaka na lesoni qo. Tiko tale ga neitou talatala. Raica mada o iratou na nodatou tabagone. Mataveitokani sa yali bolea sara tu ga. O cei na tarogi kina? Mai cava na yabaki ni veiqaravi? Yaco tu i vei nodra bula ni tabagone? Bibi nodra bula na isolisoli ena gauna qo. O ira ra muri keda tiko mai. Na nomu ivukivuki ga, na nomu ivakarau ko a vakayacora tiko, era na muria tale ga mai. Ke ko a gunu qo na bogi na levu ko na siga vai mai moce tu. Kaya ko ira gone, sega, ko ta ka tawa lai lotu ka moce no ga. Au na muria tale ga. Baleta era sa ra yaloyalo sara tiko ga vinaka na isolisoli era muri tiko mai. Dou ia tiko na ivalavala ena veidigitaki ni Kalou ko sa kacivi kina. Au sa vakamasu vei keda na mataka edaidai. Ke mani vakacava ga na itutu ko kacivi kina, nomu veiliutaki na vanua, veiliutaki na lotu, veiliutaki na matanitu. Ia tiko na ivalavala ko sa kacivi kina. Ia me tiko vei iko na vosa ya na dina. Ke ko sotava tiko na dredre, sotava tiko na leqa na nomu matavuvale, nomu ilakolako na vica na yabaki sa oti. Cava ko digitaka me na nomu ilakolako na lako tale na? Sa ikatolu tale ni vula qo. A vale tale ni cava? A cava nomu ilakolako na vica na yabaki sa oti? Ko a tu i vei? So vei keda e tu ga i loma yavana dua, yavana dua, yavana i tuba. So sa tu ruarua ga i tuba qai iro tiko mai. Sega. O iko ko tiko mai, iko mai loma, mai tiko loma. E vuqa vei keda sa tiko rawa i loma, sa qai vakayaco ka loma, vakayaco lomana tale tu. Sa qai meca tale tu ni lotu nomu ivakarau. Meca tale tu ni lotu nomu ivalavala. A mati toso tale tiko na yabaki. Vavoui na bula. Sa koya mada ni kau mai na vica na yabaki sa oti. Tabutabu lotu tiko. Qiri na lotu. Rogo levu vei ka domo ni tabili. Rogo lele na domo ni lali. E kaci tiko na Kalou. Na isosomi ni domo ni Kalou sa i koya na lali sa qiri tiko. Vuqa vei keda e sogota sara ga daligana me rogoca ga tabili. Mo kila tiko ni na vakacavacava nomu tiko ke. Ko na sega ni tiko vakadua. Na yaco na gauna ko na kacivi kina. Ko na qai tarogi. A sega na vakaiulubale. Baleta na Kalou e raica vinaka tu nomu bula. Raica vinaka tu nomu ivalavala, nomu ivakarau. Kena isau sa na qai lai tau. Kua ni muria na nodra ivalavala era sa sega ni lotu. Karua ni vakasama. Era rusa tale ga o ira na nei Karisito era sa moce tu. Ena ikarua ni Korinica wase 15, 18. Era na rusa tale ga o ira na nei Karisito era moce tu. Kena ibalebale ko italatala se ko vakatawa se ko qase ni lotu, ko sega ni qarava vakavinaka nomu itavi, ko na rusa tale ga. Ko na mate. Ko na tarogi kina. A cava ko sa bau cakava ena vuku ni nomu talai? Sa kua mada na moce. Yadra mai, tu cake, qarava na itavi ko sa kacivi kina. Kakua ni lai biu vakatikitiki na veika ko kacivi kina, sa duatanitaka na ka ko cakava. Sa bibi tiko vei iko na ka ni vuravura. Sega ni ca na ilavo. Ia mo qarauna me kakua ni rawa na nomu bula. Ena kau tani mai kina vei iko na nomu vakasama ni nomudrau veiwekani kei na Karisito. Kau sa kaya, vakadeitaka tiko na dina. Me levu na nomu vakabauta. Vakabauta tiko na Karisito ena vuku ni nomu talai. Kakua ni biuta vakatikitiki na nona veitalai kei na Kalou, na nona veitalai na Kalou ki na nomu bula. Sa kaya oti ko koya, dou sa sega ni digitaki au, sa digitaki kemudou, lesi kemudou. Me tiko na vakamudou. Ni dou sa vakanadaku mai, me laurai na vua ni ka ko cakava. Kakua ni ko vakanadaku ga mai sa qai rusa. Vanua ko lai vakaitavi kina. Me tubu, me vua. Me tiko tale ga na vuamudou. Marika, na Maika wase 3 tikina e 4. Tukuna o koya, ena sega ni rogoca ko Jiova na nodra masu. Era sogota na matana, ka na sogota na matana mai vei ira na tamata ivalavala. Sa kena ibalebale na tamata ivalavala ena sogota kina na Kalou daligana. Ena sogota tale ga na matana me kakua ni raici ira, ni ra sa tamata ivalavala ca. Wilika ma nomu ivalavala ca na nomu sega ni qarava vinaka na itavi. Na ivalavala ca. Levu tu na veika e valavala ca tiko na noda bula. Na ivalavala ca ga sa ivalavala ca. Nodra tuberi cake na isolisoli. Tukuna o koya, ke dua sa vakacalai ira na isolisoli oqo, dua ga na ivatu. Vatu iqaqi i loma ni wai, me mate yani kina. Vinakata o koya me kakua ni tete na ivalavala ca. Me kakua ni levu na ivalavala ca. Noa, taya na waqa. Au na lumuca na vuravura me vakarusai laivi na ka kece ga au sa sega ni vinakata. Qori na vinakata na Kalou me kakua ni levu na ivalavala ca. Vuqa vei keda sa qai kamikamica tu na qarava na ivalavala ca ena veisiga. Na ivalavala ca kece ga e kamikamica tu ena veisiga. Nona lako voli, nona tiko voli. Qarava tiko na ivalavala ca. Ia mo kila tiko na Kalou e cata na ivalavala ca. Mo nanuma na tiko eke. Na cava na isau ni nomu bula? Na nomu rawata na bula sa vakarautaka na Kalou me noda, e vakatau eke na nomu tiko eke. Qarava vakavinaka nomu itavi. Mo dau lotu. Qarava na itavi ni lotu. Solia kina nomu iyau. Solia na nomu bula. Solia na nomu igu. Levu vei keda sa qai dau tukuni mai na ka. Oi lei, keimami sa voleka mada ni tawa kana. Sega, sega ni koya qori. Na Kalou e vakani iko tiko. Nona ilawalawa na Isireli era curuma na loma ni kauloa. Na Kalou e vakani ira tiko. Sega ni dua na ka era kauta. Sega ni dua na ka era lai tea. Era lako tu ga, era lako tu ga. Era kana tiko na mana solia na Kalou. Sega ni yaco na nodra ilakolako na Isireli ki Kenani baleta na ivalavala ca. Ni sa levu na ivalavala ca, eda na sega ni yacova na iyalayala ni vanua eda lako kina. Tou na bogi tou veiwasei tu ga na itumatasiga. Lesoni e koto kina e rua na gaunisala. Dua na gaunisala rabailevu, basika na rusa, gaunisala rabailailai, basika na bula. Vuqa vei keda sa qai vinakata me rabailevu tu na gaunisala. Lako tiko ga kece mai, dua mada na bilo. Raica na veika sa totoka e matana. Yali nona ilakolako me a lako tiko me qarava e dua na itavi. Ya na gaunisala rabailevu. Kevaka ko lako na gaunisala qo, na lako tiko ga vakadodonu. Vakanamata ki na vanua ko sa talai kina. Sega ni rawa ni ko na veigoleyaki. Baleta ni qo na sala. E vuqa vei keda e cata. Koya vei a lako tiko na gaunisala galala. Me laurai mada ga kina ko koya. Sega. Ni ko sa talai ena itavi mo qarava, ena yalodina, ena yalododonu. Sa mani vakacagau na ilawalawa qo, sa ikatolu ni vula. Vuqa vei keda e saga me vou na veika me vakayacora na nona itikotiko. Tara na vale vou. Makawa. Voli na motoka. Makawa. Voli na isulu. Makawa. Dua ga na ka e vou. Ke sa tu vata kei Karisito e dua na tamata sa qai buli vou. Lako tani na veika makawa, raica sa yaco me vou na ka kece ga. Nomu bula, na nomu ilakolako, Karisito me kakua ni yali mai nomu bula. Me ulu ni nomu vuvale na Karisito. Tiko vata kei iko ena veigauna kece ga na nomu bula. Kevaka sa tiko vata kei iko na Karisito, ko na dau cakacaka. Kevaka tiko vata kei na Karisito, ko na dau lotu. Siga Tabu sa oti e volai Nasievu. Binibini tagane tu mai Kalabu e vica na gaisevu. Au a kaya mada ga bau vunau mo ciri raboca kina. Lesi iko na Kalou mo tiko dua na vanua mo tagane me qarava na itavi ni tagane. So vei keda sa wekada sa sega bau ga uvi, sa sega bau sevu. E levu na ka e tei me rawa ni kau mai ki valenilotu me cabo vua na Kalou. Vakavinavinakataka na Kalou na veika e solia vei iko. Nomu bula ena veisiga. Na veika ko rawata. Na veika ko taukena. Me nona tiko na Kalou. Dua ga na ka e vou, na Karisito. Vua na mata ki vua na Karisito. Biuta mada vakatikitiki na veika e vesuka tu na bula. Mo saga tiko me vou ena vuravura oqo. Karisito duadua ena rawa ni vakavoui nomu bula. O kaya mo vakavoui vakataki iko nomu bula. Maumau wale kevaka e yali na Karisito. Timi ni vanua sa tu qo. Na Karisito me liu tiko na matatimi qo. Dou kauta mai na Karisito ena vanua dou keba kina. Dou kauta na Karisito ki na vanua dou qito kina. Na yalomudou, nomudou vakanananu vua na Karisito. Ena rawa na inaki da lako mai. Tou a lai veisiko ni vei iratou na neitou timi. Na koro timi mai Cunningham. Au a lai vakacabora neitou ilakolako ni yavusa. Au kaya vei kemudou, sa biu mai ko Kabara. Mataivalu sa tiko qo. Kemudou vinakata mai na qaqa, mudou lesu mo kauta na qaqa. Na vakatau ki na nomudou vakabauta. Na qaqa e rawata ga na Karisito. Na qaqa e solia ga na Karisito. Kevaka sa yali na Karisito ena nomudou tiko, na nomudou mai keba tiko. Dravu sa kulukulu, mudou kau rawata dameca. Dou lako ligalala mai, dou lesu ligalala. Ia nomudou vakasama e tiko kina na qaqa. Ia sa lako tani, lako sese nomudou vakasama kei na veika dou vakayacora. Sa na gole tani taga na Kalou. Vaka na lesoni tukuna oqo. Ena sega ni rogoca ko Jiova na nodra masu. Ena sega ni via raica tu ga na matadra. Baleta ni ra sa ivalavala ca tiko. Sa dua ka bibi na ivalavala ca. Ka kece ga e donu vei na matada na tamata e cala tu vua na Kalou. Baleta sa sega ni rogoca na nona vosa. Vitu na siga dou caca kina, ono na siga dou caca kina. Na ikavitu ni siga me noqu. Sa vuqa vei keda sa qai vakayacora tu na cakacaka na Siga Tabu. Na veika tau nanumi mai na siga Vakarauwai sa qai mataka lailai ni Siga Tabu sa qai ruku. Sega, Kalou e raici iko vinaka tiko. E tau raici iko beka e dua vuravura oqo ni ko ruku na buto, Kalou e raici iko vinaka tu. Sega, sa noqu siga tiko qori. Sa na yalo ko i vei, lako i vei na noda vakarokorokotaki na Kalou ena gusuda. Sa tebe ni gusuda wale ga na yaloda sa yawa tani sara. Sa noqu masu vei keda nidai. Rokova tiko na Kalou Karisito. Ia mo nanuma tiko na icavacava ni bula. Na cava na bula eke? Na cava ko ni vinakata me nomu? Sega ni dua vei keda ena vinakata me lai tagi vakasaquruqurubati. Qori na itotogi ni valavala ca. Qori na itotogi ni tabutabu lotu. Qori na itotogi ni nona bula era tawa lotu. Vakayagataki iko kina na cakacaka i Karisito ena veisiga. Solia vei iko na icegu ni bula. Solia vei iko na mata mo rai kina. Raica mada na totoka ni vuravura e solia vei keda na Kalou. Sa rairai vinaka. Toka. Solia na gauna me butoka kina da bogi, da vakacegu tu. Qai vakararama mai na matanisiga, qai serau tu na veika e vakaraitaka tu na Kalou ena noda bula, na kena totoka kei na rairai vinaka. Sa sega ni solia na vuravura, sa sega ni solia na tamata. Solia wale ga na Kalou. Gadreva me noda na vakasama ena mataka edaidai. Kau nuitaka ni da ciqoma na vosa ni Kalou. Ka bibi eda dau rogoca tiko na vosa ni Kalou ena veisiga. Meda rogoca, da tukana, tukana kina loda. Me noda kabasi ni lakolako na veisiga. Sa rauta mada na wele. Sa rauta mada na moce. Tu cake. Yadrava na itavi sa kacivi kina. Kau nuitaka ni da suka ena mataka edaidai, da vakatetaka ira na nona vosa. Sega ni o Temo vunau tiko qo, Kalou. E vosa tiko qo Lau vei keda. E waqawaqa ga ni nona vosa au mai kailavaka tiko yani. Meda rogoca tiko na nona vosa. Dei tiko i lomada. So vei keda sa lako ga ki vale, moce no. Moce sara no ga. A qai lako vei lotu, sa qai lewe toka. Sega. Wilika na veisiga, na idusidusi, nomu idusidusi, nomu ilakolako na veisiga e koto i ke. Kei na veika au a yaco donu mo vakarava na veisiga. Koto kina na vosa ni Kalou. Kakua ni vakamocera na vosa ni Kalou. Mo yadrava tiko na vosa ni Kalou na veisiga kece ga. Au nuitaka na nodra veiqaravi tiko, era sa kacivi na noda tabacakacaka me ra veiliutaki na noda lotu. E sega ni rawa ni ra qarava dodonu na nodra itavi. Sa tu na noda veitokoni, noda liga vata, kei na tarai cake na cakacaka ni noda itikotiko. Ka da masuta tiko ga na Kalou. Solia vei keda na kena igu kei na kena yalo. Qaravi kina vakavinaka na itavi. Ceguva vua na Kalou, vakalougatataka na nona vosa sa qarauna rawa vei keda edaidai. Sa masu. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni sa vosa vei keimami. Vinaka vakalevu Turaga ni vakasalataki keimami ena ilakolako ni bula oqo. Vuqa na gauna keimami moce tu, vakayadrati keimami. Keimami yadrava na nomuni gauna ni vosa. Vuqa na gauna ko ni kaci keimami sega ni rogoci kemuni. Sa bikei keimami tu na cakacaka ni meca, na cakacaka ni vucesa. Sa sega ni rawa ni keimami yadrava kina na nomuni kaci na Kalou. Sa sega ni tiko keimami na Yalomuni na Yalo Tabu edaidai, Jisu na iVakabula. Sa oti ga na sere oqo, qai kerea na turaga italatala, tini na noda lotu na masu kei na masu ni veivakalougatataki. Kerea me sa tu cake, lagati na sere, tini na noda lotu. masu. Keimami sa kerea saka na nomuni loloma levu na Tamai keimami vakalomalagi. Na loloma i Jisu Karisito na Luvemuni lomani, neimami Turaga, neimami iVakabula saka tale ga. Vakacegu tawamudu ni Yalomuni savasava na Yalo Tabu. Sobuta na nomuni tamata, liutaki keimami ena mataka oqo. Sobuta na lewe ni timi ni Fulaga, keimami sa mai lotu vata ena nomuni vale. Sobuti keimami vakaivavakoso edaidai kei na veigauna kece ga, io me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni.